Gasat iti biag. Nanang. Apay, anakko? Ania ti mapaspasamak kenka? Nanang, malamminak. Malamminka? Ngem agtedted met dagiti ling-etmo. Ken, ha? Apay a kasta dagiti imam? Nagadu ti limmabbaga. Nanang, pangaasiyo, inkay mangala iti tricycle. Ipandak idiay ospital. Kasla diak kabaelan. O sige, anakko. Mabiit laeng. Ta agkiddawak iti tulong. Sige, nanang. Mapankayon. Pangaasim, anakko. Patibkerem ti nakemmo. Kabaelam dayta. Dinak panpanawan. Nanang, pasensiakayon. Kunak ngamin no maagasanak, isu a diak imbagbaga. Unay metten ti kastoy, anakko. Dikay agdanag, nanang. Kabaelak daytoy. Agpaimbagka, anakko. Dinakami panpanawan. Wen, nanang. No koma imbagam a nasapa, amangan no saan a nakarkaro ti sakitmo, anakko. Inlimedko ti nagag-agas ken nagpadpadoktor. Gapu ta diak kayat a madanagankayo. Ngem diak met latta maimbagan. Duduakayo laeng nga anakko. Isu a diak la ketdi kabaelan no adda ti mapukaw kadakayo. Ni Risa, nanang, ammona kadi nga addaak ditoy ospital? Saan pay, anakko. Ngem bay-am, ta awagak. Sige, nanang. Adda kenkuana no sarungkarannak wenno saan. Regan, agsaganaka, ta inta sarungkaran ni Lisa. Ha? Apay kadi, Talia? Isu met la gayam a kasdiay ti langana. Adda gayam sakitna a leukemia. Ania? Wen, Regan, nabayag gayamen nga adda rikriknaenna, ngem inlimedna. Ta impagarupna no maagasan. Diosko, kaasi met ni Lisa. Wen ngarud, isu a masapul nga ipakitatayo ti pammategtayo kenkuana. Tapno ad-adda a tumibker ti pakinakemna, ket nadardaras ti panagimbagna. Wen, Talia, aramidentayo ti amin para iti babai nga ay-ayatek. Apay a naladawka ngamin a nagpadoktor, Lisa? Kitaem man ta langam. Nagpadpadoktorak idi addaak pay laeng idiay abroad, Regan. Ket inlimedko nga intultuloyko ti panagag-agasko ditoy. Isu nga impagarupko no umimbagak. Ngem saan met gayam. Ngem apay a nasken pay laeng nga ilimedmo ngamin? Dimo impakpakaammo kadakami wenno ken ni Nana Ditas la koma? Inlimedko gapu ta diak kayat a madanagan ni nanangko. Ngem kitaem ti nagbanagam, Lisa. Nakarkaron ti sakitmo. Nalabit a daytoy ti gasatko. Saan. Isu nga aklonentayo lattan. Lisa, tulongam ti bagim. Agpaimbagka, dinakami panawan. Diak maibaga no umimbagak pay wenno saan. Ngem maysa laeng ti kiddawek kenka, Regan. No bilang man ta pumanawakon iti daytoy a biag, pangaasim, tulongam ti kasinginko. Diyo baybay-an ni Nanang. Wen, Lisa. Aramidek dayta. Ngem pangaasim koma, agpaimbagka. Lisa, pangaasim kadin. Agpapigsaka. Nanang, pagawidenyo koman ni Risa. Kayatko ida a makita ken makasarita. Siguradoka kadi, anakko? Wen, Nanang. Isu a pangngaasiyo, ayabanyo ida. Ngem amangan no madegdegan ti dagsen ti barukongmo. Ken sakit a marikriknam no makitam ida, anakko. Saan, Nanang. Patpatgek ti kabsatko. Kasta met ti kaanakak. Isu a kayatko koma ida a makita sakbay nga ipulangko ti biagko. Ala, wen, anakko. Ayabak ida. Ngem pangaasim, ta dimo itulok a kumapsutka. Agpaimbagka. Wen, Nanang. Ta urayak ti panagawidda. Dan, sumurotka kadakami? Sadino ti papananyo, Risa? Agawidkami idiay balay. Immawag ni Nanang, ket inyawidda gayamen ni Lisa idiay balay. Kayatnakami kano a makasarita. Ania? Masakit ni Lisa. Saanda kano a masigurado no agpaut pay ti biagna. Isu a kayatko met ti agawid tapno agkiddaw iti pammakawan gapu iti panangliputna kenkuana idi. Wen, Dan, agdadata a biddut ti inaramidta. Ket nasaktan unay ni Lisa. Ngem saanta koma a karkaroen ti pannakakonsensiata. Inta agkiddaw iti pammakawan kenkuana. Sige. Mabiit laeng. Agpellesak. Agawaam, amangan no ania ti mapasamak idiay. Agyamanak, Risa. Gapu ta nagawidkayo. Lisa, apay a kasta met ti langam? Diak impagarup a kasta ti langam a madanonanmi. Dakkel gayamen ti kaanakak. Kaing-ingasmo la unay. Lisa. Ulitek ti agyaman. Gapu ta pinatganyo ti kiddawko nga agawidkayo. Tapno makapagdedennatayo pay. Uray apagbiit laeng. Apay ngamin a pimmanawkayo ditoy balay? Ket nawaya koma ditoy a pagyananyo. Addakami tapno umayda kasarungkaran, ken tapno umay agkiddaw iti pammakawan gapu iti panangliputmi idi kenka. Aklonek, kasla diak kabaelan ti makisao kenka. Diak ammo no ania ti ibagak. Basta pakawanennak koma. Kasta met ni Dan. Awan aniaman ti amin, Risa. Nalipatak dagidiay. Ti napateg kaniak ita, ket ti panagdedennatayo manen a sangapamilia. Lisa. Kas iti inkarik idi kenka, dika pulos guraen nga uray ania pay ti mapaspasamak. Nasakitanak man iti husto idi kenka. Naawatkon ti amin. Ken kunak nga isu siguro nga impalubos ti Apo a mapasamak ti kastoy. Gapu ta ammona a saan nga agpaut ti biagko. Saan, pangngaasim. Dika koma agsao iti kasta. Lisa, immayak gapu ta kailiwkan. Agyamanak, Regan. Gapu ta uray kastoy ti kasasaadko, addakayo latta a napudno a gagayyemko. Kapanpanaw met ni Talia itay. Nagis-istoriakami. Ah, kasta kadi? Wen. Maragsakanak ngarud. Gapu ta adukayo nga umay mangliwliwa kaniak. Gapu ta no awanakton, diakon makita ken mangngeg ti panagsangityo. Sika met, Lisa. Dika koma met agsao iti kasta. Ket wen met. Ay, biag aya nga agpayso. Talaga nga agpatingga. Ngem saantayo laeng nga ammo. Agbiagka pay iti napaut, Lisa. Isu a dika koma agsao iti kasta. Diak kayat a lukon ti bagik, Regan. Gapu ta nalawag ti imbaga ti doktorko. Ken maysa, nabayagen daytoy a sakitko. Gapu ta nariknak pay laeng idi addaak pay idiay abroad. Ha? Ammok nga ibagam nga apay ngamin a diak imbagbaga. Biddut siguro a makuna. Ngem diak la ngamin kayat nga agdanag ni Nanang. Ala, Dimon panunoten dagita. Ti napateg, umimbagka, Lisa. Talia, saan nga inaklon idi ni Lisa ti ayat nga idatdatonko kenkuana. Ngem nasakit la unay ti riknak gapu iti kasasaadna ita. Uray siak, Regan. Nasakit met laeng ti riknak gapu iti napagtengna. Nasakit la unay. Sisasalun-at a pimmanaw ditoy. Ngem masakit a nagawid ditoy Pilipinas. Wen ngarud, unay a nagasatna. Immadayo tapno kunana a maka-move on iti panangagaw ti kabsatna ken ni Dan a kaayan-ayatna idi. Ngem anian, ta nakarkaro ti nagbanaganna. Makapakapsut iti rikna. Nakakaasi unay ti best friend ko. Wen ngarud, Talia. Kasla diak kabaelan. Ay-ayatek unay ni Lisa. Isu a masianak unay kenkuana. No adda la koma pannakabalinna, sublatekon ti sakitna. Ngem awan met ngarud ti mabalinantayo. Kararag laeng ti maitulongtayo kenkuana. Wen, Talia. Nasudi ti panagayatmo kenkuana. Ket sapay la koma ta agbalinka ngarud a natibker. Tapno nalakamto a maawat ti amin no aniaman ti mapasamak kenkuana. Wen, Talia. Ngem sapay koma ta umimbag. Ta uray dinak mayat, umdasen kaniak a makitak a napigsa ken makadua kas maysa a gayyem. Agtitinnulongtayo nga agkararag para kenkuana. A sapay la koma ta agimbag. Risa, mabalin kadi a saklutek ti kaanakak? Kabaelam kadi? Wen, kailiwkon a saklutan. Ken tapno maipariknak ti bara ti pammategko kenkuana. Ala, agsadagka dita headboard ti kamam. Tapno dika unay marigatan. Wen. Adda ita, nasaklotmon ni baby. Unayen, makaay-ayo a talaga nga ubing. Baby, inton dumakkelka, agsingsingpetka, wen. Dika agsubsubag tapno saanto nga agparikut ni nanangmo. Alla, naawatannan sa ti imbagak. Lisa. O, agsangitka manen. Dikay agsangsangit. Ta ad-addaak koma a puyak no makitak ti panagsangityo. Kayatko, naragsakkayo a kanayon. Pasensiakan. Ngem talaga diak magawidan ti panagarupos dagiti luak. Ay, gayam. Kayatko a denggenyo koma a naimbag dagiti ibagak. Lisa, anakko. Nanang, Tatang, Risa, kanayonyo koma a laglagipen nga ipatpategkayo unay-unay. Kasta kami met kenka, anak. Patpatgennaka met unay. Isu a pangngaasim, ta agpaimbagka koma, anakko. Mariknakon a nakapsutak, Tatang. Nanang, isu nga ibagak amin a kayatko nga ibaga ita. Lisa, anakko. Ammoyo met a sipud kinaubingko, diak kayat ti agaapa. Isu a sapay koma ta inton awanakton, kanayonkayonto koma nga agkakatunosan. Ket ti bassit a narugiak a negosio, diyo koma baybay-an. No di ket padur-asenyo, ken awan sabali a mangtawid no di ti kaanakak. Nalabes daytoy a sakripisiom kadakami. Sinaktanka iti kasta unay. Ken nagrigrigatka gapu kaniak. Ngem ita, ti latta pagimbagammi ti pampanunotem. Imbes koma a baybay-annakami gapu iti kinatangsitko iti kallabes. Saan. Saan kadi a ti karik idi kenka, ket dikay pulos baybay-an? Ken dikay pulos gurguraan. Ken maysa, awanen ti sabali a pinanunotko no di ti pagimbagantayo. Gapu ta maysa laeng ti napateg kaniak. Ti banor ti maysa a pamilia. Ita la nga addaanak iti kired a makisarita kenka, Lisa. Dan. Pakawanennak koma kadagiti inar-aramidko kenka. Ti pananglokok idi kenka. Ti panangisukatko kenka iti mismo a kabsatmo. Kas iti nakunak, awanen kaniak ti napalabas. Talaga siguro a saan a siak ti para kenka, no di ket ti kabsatko. Mababainak unay kenka, gapu ta adu dagiti karik. Ngem awan a pulos ti tungpalko. Dan, nalaka ngamin a baliksen ti adu a kari. Ngem no maminsan, narigat nga aramiden wenno tungpalen. Ngem kas iti naibagak, awanen kaniak ti napalabas. Lisa? Ngem husto met ketdi. Ta dakayo ken ni Risa ti nakatuloyan. Ta naaddaankayo iti anak. Ta no siak, amangan no kaasika laeng. Ta kitaem ti nagbanagak. Amangan no mabaloka a dagus. Makonkonsensiaak latta. Ta iti amin a kinasayaatmo idi kaniak, diak sinubatan dayta. Kasta met ti napudno a panagayatmo. Diak sinupapakan. Pasig a sagam ti impayko kenka. Huston, Dan. Dika nagsao pay. Amangan no mangngeg ti asawam, ket agsakit met ti riknana. Huston, saan a dayta ti panunotam. Awanen kaniak ti napalabas. Ket ti laeng kiddawek kenka, ti panangipategmo iti pamiliam. No aniaman ti dumteng a pannubok iti biagyo, agbalinkayo koma a natibker. Ikarik dayta, Lisa. Ket ulitek ti dumawat iti pammakawanmo gapu kadagiti inar-aramidko. Nanang! Tatang! Agriingkayo! Umayyo kitaen ni Lisa! Ha? Apay, anakko? Nanang! Saanen nga aganganges ni Lisa! Ania? Ania? Agawaanyo, Tatang! Wen, Lisa. Nanang! Nairidepko laeng, ngem idi makariingak, kunak nga isimpak ti ulesna, ngem saan metten nga aganganges. Uray ti kastoy, Lisa, anakko. Apay a dika nagpakpakada? Apay a pinanawannakami metten? Awan man la ti maudi a saom. Lisa, anakko. Nasakit man nga aklonen. Ngem masapul nga aklonenmi ti amin. Ammomi a nakaro ti panagrigrigatmo. Isu a palubosandakan. Nanang, Tatang. Ala, agsaganatayon. Madamdama laeng. Adunto ti umay makipagrikna kadatayo. Apay a dika nagpakpakada, Lisa? Diak man nalangngeg ti maudi a saom, sakbay nga impulangmo ti biagmo. Talia, kasla diak mamati a ni Lisa ti nakaimasayag. Uray siak. Nagsakit. Nagrigat nga aklonen. Lisa, nasakit ti ipapanawmo. Ngem awanen ti maaramidanmi. Regan Barok, Talia balasangko. Awanen ti gayyemyo. Imbatinatayon. Wen ngarud. Ket nasakit a panunoten nga awanen ni Lisa. Ti babai a manangipateg, naanus, ken saan a managimbubukod. Kasla kaano laeng idi ubbingkami pay. Nagraragsakkami nga agtataray iti kabanbantayan. Agbirok iti sabong wenno ania la dita. Ngem nagpatingga laengen dagita iti lagip. Gapu ta uray ania ti ar-aramidentayo, talaga nga awanen ni Lisa. Nagsam-it ti lagip ti napalabas, Talia balasangko. Ngem masapul aklonentayo daytoyen ti pagpatinggaan ti amin. Naitabonan ni Lisa. Ket ita, kasla mapukawko ti limbong ti panunotko, Nanang. Risa, anakko. Manon a daras a nagkiddawak iti pammakawanna. Ngem us-usigannak latta ti konsensiak. Malagipko dagiti inar-aramidko iti kallabes. No koma nagsingsingpetak, saan koma a kastoy ti marikriknak ita. Ala, huston, anakko. Nalpasen ti amin. Ket napakawannakan. Pagkalmaem ti riknam. Ket mangabaruananka. Ta kasta ti kayat daydi Lisa. Wen, anakko. Husto ti kunana. Lipatemon ti napalabas tapno malag-anan met ti riknam, anak. Ngem kasla nagrigat, Tatang, Nanang. Umukook ti saem a marikrikna gapu iti pannakakonsensia. Agsubli-subli kaniak ti lagip ti napalabas. Anak, uray ania pay ti ar-aramidentayo, nalpasen ti amin. Saanen a maisubli ti amin. Saan a bale, ta sipapakawan ti kabsatmo kenka. Awan ti sakit ti nakemna a pimmusay. Laglagipem ti imbilinna kenka. A di ketdi pamiliam ti ikkam iti importansia ken ti pagimbaganda, anakko. Agawidtan, Regan. Mabiit laeng, Talia. Kasla diak mapanawan ti tanem ni Lisa. Ngem nalammiisen ti pul-oy ti angin. Sumipnget payen. Amangan no agtudo, ket awan pay ti payongta. Uray umun-unakan. Ta amangan no agtudo nga agpayso. Ditoyak pay laeng. Saan. Urayenka laengen. Lisa. Uray awankan. Sika latta ti ay-ayatek. Ket saanto a pulos nga agbaliw dayta. Ay-ayatenka unay-unay. Ket diakon agayat pay iti sabali. Gapu ta sika laeng ti ay-ayatek. Regan, napigsan ti guruod. Agawidtan. Baliwantanto latta ti umay manen ditoy. Wen, Talia. Ket pangaasim, ag-move on kan. Aginanan ni Lisa iti sabali a biag. Isu a mangabaruananka met koman. Adda latta agsakripisio iti kameng ti pamilia para iti pagsayaatan ti pamiliana. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.